Sirocco Station. Doors normally open on the right. The next stop is 45th Street Station. "45th Street Station. Doors normally open on the right." ไปนั่งรถไฟฟ้าเที่ยวกับยายด้วยกันค่ะยายตุ๊กชาแนลค่ะชมวิวสวยๆไปด้วยกันนะคะวันนี้เราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวในดาวน์ทาวน์ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณมากๆนะคะจากยายตุ๊กชาแนลค่ะ The next stop is Westbrook Station. Westbrook Station. Doors normally open on the right.
The next stop is Shaginapping Point Station. Shaginapping Point Station. Doors normally open on the right. The next stop is Samalta Station. Samalta Station. Doors normally open on the right. Sorry. The next stop is Downtown West Kirby Station.
Downtown West Kirby Station. Doors normally open right. Welcome to the TD Repair Zone. The next stop is 8th Street West Station. Eighth Street West Station. Doors normally open on the right. This is a Northeast train. Destination, Saddletown.